Sopite ho, tunin Bible chang neocha khat kahin simdoh nomin. Hichu ahile Proverb bung 22 chang 4 na ahi. Kineosah le Pakai gin jeh a houna, jabolna le hinna uma ahi. Athutheng isimnau Pathen phatthei boh piu hen. Houna tampi nei inlang, jabolna chang tahih jongle chun nang dinga kanlou ahi. Chule min iti najabol jongle, nangman ima naneilou le, jabolna lunglhai deh pon nate. Ani a jabolna le houna inei theina dingu hin kineosah angai in ahi. Min iti ijabol henlang, houna ija kinei jongle hinna inei le poimo pen ahi kit in ahi. Hinna neilouvin jabolna koima achang thei pon. Hinna neilouvin koima houna jong anei thei pon ahi. Mihem hinkhoa hi jabolna le houna ho chan theina ding hin hinna jong angai in ahi. Hibang chun tahsa lama hinna angaichat bang chun lhagao lama jong hinna apoimo in ahi. Tahsa hinna hi chomcha bou ahin, lhagao hinna hi tonsotna ding ahi. Hiche hinna hi Pathen in nang le kei chang dinga, nei thei dinga, nei dinga eideisah ahi. Chuti hijeh chun, hiche ho jabolna, houna, chule hinna inei theina dinguva hin kineosahna inei u ngai in ahi. Mi haosa jabol um tahtah jeng jong, ama chun ahinkho chan tahen lang, alhagao hinkho chan tale, ama dinga ipi phachom em? Vaicha hikhet in lang, genthei bitbet jong leu hen, Pakaiya huhhingna dihtah hi ikisan uva, lhagao a hinna inei u hi eiho dinga ijabol channau le ihounau ahi. Tahsa houna del hih in, phat chomcha ding bou ahi. Tahsa hinna ding del hih in, phat chomcha ding bou ahi, hung bei loi tante. Jabolna jong del hih in, tahsa lama chomcha a bei ding ahi. Tuni nikhon tahsa a hinna sangin lhagao a hinna del u hitin. Tahsa a jabolna sangin lhagao lama jabol um ding del u hitin. Jabol chan ding del u hitin. Tahsa hinna chomcha, ahilou le hinna nei sangin lhagao a hinna ding hi del u hitin. Achaina keiin, lhagao vin hinna nei jong leu hen, lhagao vin jabolna chang jong leu hen, tohga inei lou le, nikho khat le eiho dinga jachat umtah le thaset umtah hithei ding ahi jeh chun, lhagao lama hinna neiya jabolna changa, chule lhagao langa houna chang thei cheh Christian khangdong minu mipa, Pathen nungjui hithei cheh dingin Pathen in athu chomcha hi phatthei boh peh tauhen. Ka